Quest video mussa co ch'ins po utilisar la EID svizra uffiziala directamain sco factur da login, pia sco credenzial per s'annunziar sur il servetsch d'autentificaziun da las autoritads svizras AGOV. L'utilisadra finala, qua per exempel dunna Xenia Jalonden, avra sco emprim l'applicaziun administrativa giavischada, en quest cas www.alphaoffice.ch e clicca là sin Login. L'applicaziun administrativa maina automaticamain al AGOV Login. Là pon ins selecziunar, sch'ins vul s'annunziar cun la EID sur l'app AGOV Access u cun ina clav da segirezza FIDO. La EID vegn mussada sco varianta primara. I vegnan dentant er purschidas metodas alternativas. Il browser tegna endament la varianta selecziunada per ina proxima giada. Lain examinar l'annunzia cun la EID. Xenia Jalonden prenda ses smartphone ed avra l'app EID Wallet da la Confederaziun svizra che sa numna Sviu. Cun ses smartphone legia ella il code QR da la EID sin la pagina dal AGOV Login. Lain guardar l'emprim tge che capita sch'ins visita pliras giadas ina pagina d'internet. En quest cas vegn la EID reconuschida automaticamain e Xenia vegn annunziada, suenter ina curta conferma cun ses smartphone, immediatamain sin alphaoffice.ch. L'utilisaziun è pia fitg simpla. Avrir l'applicaziun administrativa, scannar il code QR, acceptar il login sin il smartphone. E voilà, annunzià. Tge capita a chaschun da l'emprima visita? Tar l'emprima visita vesa AGOV per l'emprima giada la EID da Xenia, respectivamain ses numer AVS. Perquai che la EID na furnescha nagina adressa dad e-mail e nagina adressa postala, dumonda AGOV in'unica giada questas datas da las utilisadras e dals utilisaders ed arcuna ellas. Quai serva a cumplettar il token d'autentificaziun sin AGOV per l'applicaziun da destinaziun, uschia ch'i vegn generà in token d'autentificaziun da standard sin AGOV. Sco alternativa pudess Xenia dal rest er colliar la EID cun in conto AGOV gia existent. Per l'applicaziun da destinaziun po questa concentraziun da datas esser fitg preziusa. Per l'utilisadra finala u l'utilisader final chaschuna ella dentant ina giada in pau dapli lavur d'endataziun.